Me esconderé aquí para no ayudar en la casa. Espero que todos hayan puesto la ropa sucia en su lugar. Voy a lavar. Listo. Mientras se lava la ropa, vamos a ver una película. ¿Alguien ha visto a Paleta? Seguro está escondido porque no quiere ayudar en la casa. Es momento de sacar la ropa de la lavadora. ¿Qué pasó? No puede ser. ¿Qué le pasó a mi blusa? Ups, ¿Qué haces aquí, Paleta? Esto es muy peligroso. yo solo quería divertirme. Arruinaste mi playera favorita y toda mi ropa. Deberías preocuparte porque arruiné mi carita. ¡Castigado!